hatung mani nai de ani se thuruk sa sol suka tini ke kokborok bai se video sanam si kokborok bone rupini kokborok bo maya hinte ba ang thuruk sa sol ya de na mano ang thuruk sa sol kana please comment o khai di do thuruk sa de sol munda de sol wanjui de sol kuli de sol इतना सुंदर हूँ मैं क्या करूँ मर जाऊँ तो बोखे लाची जाओ तो ता चारे मान लिया तो फरक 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 रोक से नहीं जाए तो आं सबसे ओकरा इनके बानी करो उला को फाइका था फरक के ताकि सचिन दोल रिंगरा ना ताबो के सब फाइका लेचु बागानो yang ke beba khamjak naidi tamni bagui khamri kha tamni bai sogri kha saina liya koi rok bo beba kuthoi tai lechu rok bo ani ke tanana khaimani lebo hai sung sung ki yang ke buthai gobang ma dongo buthai gobang phono beba sabaijak hai sabaijak sokjak ta angke dukhong suka borok haloi phono le rang rok le kisam bisam man khamo borok tangoi sokha saina liya kuai rok bothui bai khanai de ranjak bebak na hai phone tai tong khobis na bothai gobang ma tamjan yong kha ha nokba kha phalo ba ma na khai bai wow chindo rok sugui tai kha sugui kha tabuk khe nai di thai gobang ma Lang ha ko kha sakri botini ke le sukha goi char nai ko bin basai mano abo khagra na o chra wow o kaisa no kha khwang the maya 이거 이렇게 많이 크고 있자 있는 건 말은 많이 짜고이 kolong ni bagui khak suka angke bara ni bagui malli ang hui tongkha angke Ayo kon terus sebekar semua. Dinule suturuk tak kubur gitu. Hati bekon bekar itu. Ano ke video khai nai kre ang sai chung ani mukhang phuk mamya. Nayong mang chi. Tidak. Tabung ke mai mi rok song pai ơi tui rok tu ku pai ơi mai chana nai tong kha ani moi kothok bai chicken te mango obo ke lebu chicken bai lebu ke belai mile jago ang oboni bagoi angke lebu bai chicken mix khai ta oba hai ke paya sak ani video dong nai tong di te like rok bu khai di comment rok bu khai di subscribe rok khai di ani channel no nai tong di khorang ke te jo oi tong kha khorang rok hoji kisa ongnai disturb ongnai tam ning ke watui phai mani bagai chini ango obon bagai khorang maliong khale chu kabang chaman bagai bohok rok bo kosto ongkha next time no rok no sawo a asuk le chu kabang ta sadi ani video ke tini asuk no jaran ongthong bye bye